Okay, Leit, servus. Demmal probieren mer's mit Terminator, die Erlösung. Des heißt, mir treten Skynet in den Arsch. Pass auf, ohne Wenn und Aber, ins neie Spiel. Und ich dät mal sagen, mir spielen die ganze Sach auf schwer. Und ab geht's. I try and remember the world the way it used to be, but it gets harder every day. So many different stories of defeat, so many faces of death. One thing remains constant. Whatever we try to do to stop the machines, it's never enough. We lose more often than we win, and people keep dying. Remembering the way things were used to give me hope. But the truth is, I'm starting to lose faith. Und, jawohl, Mann. You all right, Connor? Da sind wir schon mittendrin. Da dät ich mal sagen, da wird uns das volle Programm geboten. Mit Space. Okay, we need to move now. Let's go, let's go! Bitte, Tutorial, warte mal. Follow me, Connor. Und Connor, wie schaut's aus? Kannst du sprinten? Nein. Ich kann nicht, gell? Right this way, let's go. Pass auf. Hat der einen Plan oder was? Da noch, wenn er einen Plan hat. I guess they're calling it. About time. We're getting slaughtered out there. Sir, am I glad to see you. Command's ordering an evacuation, and I think that we... Yeah, we know. It won't take long to reach the hotel. Have you seen how many wasps and spiders are out there? Just keep your heads down and stick to cover. It'll be fine. Boys ready? Let's do this. Okay, Buam. Kipp ziehen. Arrow stance! Da zielen, ja gut, das weiß ich schon. Meistens so. Ja, die Wespen. Und das ist, was Skynet zu bieten hat. Oh, man, time to reload! Da ist immer der Usto. Den brauch ich von der Nase. Let's move. Now. Und was sagst du jetzt? Ich hab die meisten getroffen. Aber ein John Connor, gell, kann nicht sprinten. Komisch. Springen kann er nicht. Kann er irgendwas? Außer rumballern. Das ist meine Mission. Ja gut, der kann nicht mehr. Und dann hab ich da eine Flinte. Aha. Und die Herrschaften? Wir gehen voran. Oh, great. No way we're getting through that mess. Then start looking for a way around it. Damn flying trash compactor. Get out of the street, boys! Now! Follow me! Wisst ihr was? Nein. Schrottreffer. Geht auf. Connor, watch out for those aerostats. Oh, Vorsicht! Jetzt haben wir die Flinte auf die Entfernung. I gotta reload. Ja, schlecht, oder? Geh mir weg da. Here we go. Let's get rid of these tin cans. Aber ich sag mal, das sind noch die leichtesten Gegner, oder? Die schlimmen kommen noch. Und, was siehst du, Mann? Stick to cover and keep quiet. Und, die Damen und Herren, da stehen wir jetzt. Geht zu. Also, bumm, noch war's a Kinderspiel. Got an endo here. Oh, Scheiße. We gotta go! Move, move, move! Beweg dich. Guter Plan. Etwas Bewegung hält dich fit. Vor allem, wenn der Terminator kommt. Der Terminator. Und? Möcht er behaupten, der hat den Terminator mit der ranzigen Tür eingesperrt? Damn. Connor! Where's Giffe and Lewis? Pass auf, O'Grady. Machines. Come on, let's keep moving. Let's get out of here before that thing reboots. This way. Everyone's upstairs. Miss Blair. Und Blair, bleibst du da? Well, I'll be. I was sure at sunrise y'all were dead. Well, Peters, where are the choppers? No choppers, buddy. Too hot here. We're gonna go by truck. Head south to where it's safer. Evac from there. All right. So where are the trucks? What the heck was... Sounds like that HK rebooted. What's the plan, Coach? Wells, Rogers, take up positions near the windows with Peters and his men. Draw its fire and take out any aerostats supporting it. Blair, I want you and Connor to focus on shooting it down. You got any extra RPGs lying around? Yeah. Come on, John! You heard the girl, Connor. Grab an RPG and get to work. Come on! Lay down some cover! We got you covered. Take out that HK! Warte mal. Use that launcher, Connor! Our flying friends are back. Get ready, people. Den Hunter-Killer wohl lummeln. Haben wir gleich. Der Hunter-Killer, wo ist er? Da zeigt euch. Kann bloß nicht weg. Nice shooting, Connor. Great job, John. Genau auf die Schnauze geschossen. Hit it again! Pass auf, Rockets. There's aerostats over there. Give me a sec to reload! Und Hunter, zeig dich mal. Nice shooting, Connor. Great job, John. Da gibt's gepflegt einen auf die Schnauze. Und der ist hier nicht, oder? Damn wasps! Oder gelungen die. Hey, Hunter! Hol die Socke! Aber der war gut. Hold on, here it comes! It's gonna ram the building! Hold on! Come on, move, move! Let's go, let's go, let's go! Ja, so, mag ich nimmer. Connor, Blair, get across! Now, Connor! Hier rüber, wo rüber? Also ich sag dir eins, der ist gleich fällig. Ja gut. War der der beste Plan seines Lebens. Let's get out of here. Move! Hat gar nicht so funktioniert. All right, let's roll. Also pausenlos geht's weiter, gell? Von der einen Ecke zur nächsten. HK incoming! Stay sharp, people. The HK is right on top of us. Don't sweat it, darling. My boys are on it. I ain't your darling, Peters. Armed, dangerous, and drop dead gorgeous. Woo! I love it. Focus. We got aerostats incoming! Gunner, watch your weapons. Don't let them overheat. Wo, wir ballern. We gotta outsmart the machines. Use your heads, men. Woo! Just like shooting pheasants back on the range. Das is immer so, du, für eine geile Karre. Der rührt ja ganz schön. Here comes some more! Wo is mehr? This is getting real dirty. Ich sag mal, mit der Knarre hätt ich die 600 auch wegknipsen können. Come on, learn to shoot, people. One more close call like that, and I'll need to change my shorts, all right? Meine Hose wechseln? Heit nimmer. Vielleicht morgen. Yo, look who's back. Take it down, now. Come on, ja, Hunter-Killer, take it down. Der lummelt sich rüber. Come on, Connor. Aim for its damaged engine. Hat uns auch nix. Die Schnauze voll noch nicht, oder? Aim for the sensor pods! Sensoreinheiten. Das tut mir nicht interessieren, aber weil die Geschichte, wenn man den zweiten Motor natürlich. Oh, hell, you guys see this? Look at this! We gotta jump it! Step on it! Dann springen wir nur in die Schnauze, schick. Yeah! How about that? Take that HK down! Now! Try to take out its plasma gun. Und Hand, aber so kurz. Danke jetzt. Guys, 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 we're heading into a tunnel. This is our chance. Keep it engaged. Keep it close. Is everyone okay? Yeah. Yeah, we're good. Alles Roger. Da gibt es mal eine Verschnaufpause. Come on. Something's off, man. Something's off. I can feel it. Oh, Scheiße. Doch keine Pause. Peters! Der Peter, der beschäftigt mit Kugelzellen. We're getting out of here. Go, go, go! Here it comes! When did these things learn to drive? Focus fire on the van. Verdammt, Scheiße. Take it down now! Der blöde Herr mit doch. Wasp, incoming! Fire! Open fire, damn it! Was, T-600? Die Schnauze voll. gut, wenn grad die san, gell? Und der Tunnel, ha? Reit der mich um? Yeah, baby. Nice work, Connor. All right, we can't go any further. Look, someone just go down there and check and see if there's a way down from here. I'm on it. Jemand muss nochschauen. Lass mich raten, ich bin's, oder? All right, everyone underground. Let's go, people.